Kalqete hattono gobbate garinni jiro shiimate boodete. Tenne boode jiro iillitaa gari jijjirate mootimmate ayewano heedhaa mootimmara qeechu heeraa. Tenne jijjirraahu marte dagate iillitaraati. Waanna qaranna qara hedo dagate hasatto danchu gashshootita latishshuyita lophoyita ga'ara hegersate gobba gobba ikkite suffawo gede mootimma tenne jiro gaantawo. Marte dagate iillitoha ikka ikkiro daga wona yineemmo kasseenya afidhawo. Daga hegeraame amuraate gobbate baxilleno su'niissidhe hadhawo. Kayinni mereero tini nueti mereero haqaqqaalante mittu lamu manchi gaamotenni mootimma wortewo loosu harinshonna suude agurte wole doogo hadhewo harinshonni dagawi mare soorramaawete daga di mereeroho dogoggorsihu aanaati koffeenyansa kayissahuna mootimmayiwaati kayissahu. Mootimmayiwa calla kayisatenni lawishshaho safote latishshi hee'noommo heeshsho hige anfoommote rosoho fayyimmate xalala angayiwaati qarraho kuni baalu giddo hee'noommo heeshsho ikkitewo daafo. Konne abbate maati daggaawo jiro qooxeessaho noota meessintanni halamme mitteenni loonse ikka ikkiro qarra shiimu shiima tirranna tayixe woy wayi qarri tidhe ikka ikkiro dagate daano dirra maa hedo noo woy hexxo noo qeechi woy qansichi kalaqamate daano diro woy rosu qarri tidhamae yitawo hedo amadde galtawo. Kayinni mereero dogoggoraaweete hexxono nookki daga ammanamano nookki daga umoseno baxxaakkiti balchoomase agartaakkiti baaluri angaya fuleenna caaccaabbewo dagaati kalaqantaati. Manchu balaxe heeshsho qamasewohunniiti ga'arano hexxo assiraahuna xa duuchan daara la'neemmori mittu mittu mari sarraaqame xaade qarru ledamayi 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 daye tullo fulaaweete la'neemmona mussinu giddoo hare xa leellayi noo gobbate garino la'nayi hee'noommorichi mare olaho yinayi olu maati kaimisi maati yinayi woyte hasattote biilloonyeho biilloonyu birra haare daanno. Birra hakkoye gaamo horonsidhara dandiitawo gaamo hatti mituri foole afe mare harunse mariha hoo'late yaw woxu assaakiri dino mannano afidhaawo yannate uduunnicho olluyihano afidhaawo alba hakkuyinni isiwa higga. Mootimmano hakkiicho shettaawo noonke yinayi dagano makkaraarte qarra affe heedhe foniita fushshirateno shette korkaatuno ga'a bande shinasira dandaanno. Worroyi mootimmate massaggaanurira qote leellishshiwori ane ga'a heessitawo ee yitawo garinni waajjano heedhara huluulamano heedhara dandiitawo. Tenne kayinni xa ha'nayi hee'noyi harinsho mootimma mootimmate gari bashsho hadhaa gari calla ikkikkinni hayyotenni hara hasiissawo mootimma. Hayyotenni yineemmo woyte hawa gede amandeenna dagateno wona yinayi gosenyineteno ise marteeti mussinnu gosinyitu giddorano eessawo yinayi hee'noyihu amadahunniwaati harunsote aana gatteennaati. Yanna dagguwa tekinoloojetenni xa mannu moorayi no. Tekinoloojetenni harunsanna mare amadano dandiinayi hari doogonni woyyaabbewota qixxeesse hara hasiissawo mootimmate widoonni nootaati nooe. Dagoomuwi daggaawoti babbaxxitewo qummeessubba heedhara dandiitawo gaamo abbidhara dandiitawo hallanyuwi daggara dandiitawo la'noommonni odeessaano looso fultewo widoonni la'e kunirichi loosammo yiteenna keenne worreena loosamaarichi no. Loosamaa togoorichina yaw wona kayissininte gede rooru xa ninke huwatto kalaqate huwatto kalaqiriwo qansichaati wona yineemmo doogo baala hara dandaannohuna teera xaano afi'noommo qummeessi calla diloonsayi loosu harinsho wona kayinsayi hee'noonte gede tuqu xaadooshshi mitte pirogiraame mitte odoo mitte dokumentere loosaahu tini bue'yaate bue hatteewi calla haariyo gari ikkikkinni masse taashshaawoti no baalaanse assaawoti no. Baalaanse assinayi yannara wona halashshara noommohu tenne taje qinaabbewotanna ikkado assate ha'nayi harinshora hatti afi'nummo bue heedhara dandiitawo gawajjo iillitewose bissa heedhara dandiitawo koye qoteho uurrite la'aano wole hajo la'aakki bissano heedhara dandiitawo farcidhara ninkewo mare mare yoote mini gede Hatto halaalsine fushshinanni daafo mootimma mariro kaya ko loosi lowo yanna itaanke woyte togo marreenna gambooshu giddo hee'noommo yinanni gari no woyte taashi'neemmoti noona agarrinanni gari no woyte bilbilu kayinseenna hatto hajamaanote gede ikkikkinni wolu garinni qollayinke gari noona loonseemmo harinshora mitte tini mootimmate ledo ha'neemmo harinshora wole uurrinshano hajo la'awati yannatenni taje uyitaanke harinsho aana addinta foonqe leeltaanke wona tuqu xaadooshshi umosi dandee umisinni haraha ikka hasiissanno. Kuni investigative journalism yinanni harinsho giddo mittoho. Wolu wole hajo gede woy wole taje gede anfiwi haa'ne togooti yinanniha dikkino riskete. Odeessaanchu umisi tennera umosi qixxeesse umisi hodhishshu owaante afire maraa filde hara harinshora irkisama hasiissanno. Tini harinsho umise maati woxe hasidhawo. Woxe hasidhawo hedotenni irkinsasira hasiisawo egennotenni qajeelshuyino irkisirama hasiisawo mariyoowa owaatamaanchimmate mariyoowa daawo yannira yine rahotenni lifxa owaante uyinasira hasiisawo yannasi itantaakki gede. Lawishshaho teo afireo mincesiwiinni rahotenni afire sayisa hoogiha ikkiha ikkiro wona yineemmonte gede xa ninke hasaambeemmo gari dikkino mussinnu hajona isi habbote mereero heereenna umisi doogora hara dandaanno. Isira wole wole coye ikkara dandaanno woy hattee hedo wolu garinni wolewa iillishara dandaanno. Silezi yannatenni hara harinshora baalaanse assate hajo la'aa bissa rahotenni qineessa hasiissawo. Tuqu uurrinshubba tuqu xaadooshshi uurrinshubba umosi xa noota ninke garinni yaate babbaxxitewo mitiimma giddoonni heedheeti odeessaano loossaahu. Mitto odeessaancho tenne hajora calla yine worroo yinummoha ikkiha ikkiro fulara dandaanno. Mitto odeessaanchi kayinni worreemmohu noonke wona risoorsete anje kaeehunni mannu wolqa tamaalla'eokkiwaati uduunnichu wo'meokkiwaati wole fasiliteeshine nookkiwaati mitowa lekkatenniiti haraa noohu hala'lado yannaati hala'lado loosooti kawiicho noohu kuriuu baala bande tuqu xaadooshshe gaazeexenyu garino uurrinsha uurrinshate garino togo uurrinsiha ikkiha ikkiro tennera calla ikkikkinni wona yineemmo dancha gashshoote latishsha ajuuja noo qansoota kalaqateno xaabbata harinsho amande ha'neemmoha ikkaana ledo halammummoro assineemmokkiri dino. Tini kaima ikkitewo daafo ledo loonsummoro soorrineemmo taatino. Mussinnu hajo wona kayinsinte gede akatisenni xurqawo maanxe loonsayireeti gishshu loonsayireeti baalu madarake sa'a woyte mooraanchoho yaannona ani mooraanchu mushsha loosawo ayetiyya yitaatino xa'mo nooe. Baalu madarake techono ani madarake sa'ummoro eela qole mooraano gargarreemmo yeemmo woluno hatto yaanno kawaannino qolaahu mooraancho gargadhineemmo yaanno mooraanchu hiikko nooyya ayetiyya mooraanchu yitaati umise yaw mussinnu wona kayisummonte gede akatisi xurqa ikkasinni gishshu loonsayi ikkasi maanxe loonsayi ikkasi tajete mitiimma nootena tenne kayinni miidiyu gede adhineemmo qeechi mittonna mittoho dagate mereero hedo cu'mishiishate. Mayira tenne yaanni noommohu daga umisenni baqqi yite gadachosenna qoossose affawo deerra iillituro baalu sharramaa woyte hakka woyteno miidiyu sharramate dhukinke hala'lawo. Hakkuyi gobbaanni kayinni miidiyaho shiqaari tajete hanqafamewore ikka hasiissawosi. Tajete hanqafamewokkiricho dudumboye daafira badhee hasaamboye daafira miidiyaho abbine dishiqinshayi. Taje mamiinni afi'nayya? Taatera wona yeemmonte gede umihunni mooraancho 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 calla yinankunni annimma adhiteoti lemisaane komishiine hiikkooti mussinnu loosamaa noohu? Hiikkooti mussinnu qarri lemisaale qoqqowinke tecebbace huneeta adhinummoro maati qoqqowinkera noori yaannoha bande fushshine harunso assine miidiyaho reqecci assinayi qooxeessira lowo rakkooti no. Ninkeno hedo cu'mishiishate gobbaanni hatte pirojekte aana togoori xaadewo yiniro wona kayinsoye hanafe aguroommoti lowo pirogiraame no. Mannu daye ku'laato ku'lawo pirojekitete aana ikkewore qarru daye no yine abbinayi maamelkecha hesse mannu abbawo hatteera haa'ne mootimma woy hajo la'awo bissawa massinayi baalanse assawo dino. Halaafinnete adhitawo akaale dino. Marraja uyitawo akaale dino. ስለዚህ mitte seeti. Layinkita Sidaami gede xa miidiyaho yinanni hee'noommona hiikko miidiyaati Sidaamaho noohu? Sidaamu qoqqowo ikke uurrara albaanni no ikko qoqqowo ikke uurri gedensaanni hakkono dhuka afidhinokki miidiyubba Sidaamu miidiyu neetworke lendanna Sidaamu televizhiine lendanna Bansitano woleno lendanna gari kaameeli nookkiri gari uduunni nookkiri odeessaanote qajeelsha nokkiri ስለዚህ laafu miidiyaati qoqqowu giddo noona konne kaajjinshiro miidiya kaajjinsha ha'neemmo harinsho miidiyu hasiishsha aanaati hasaambayi hee'noommona wona kayinsoyi miidiyu dana miidiyu hasiishsha miidiyu abbawota lamenta hekko pozitiiveno negeetiiveno kayinsayi hee'noyina hakko deerri miidiya kalaqirate jawaata hasiissaanke yitaata kayisateetilla. Ayeeti mooraanchu yinayihu baalu angasi ka'a qole raa yaanno ikkina halaafinnete adhe togoo qarri kowiicho no yineenna ikkado mashalaqqe miidiyaho aanno hoogasinni miidiyaho donde fushshinayi gari lowo geeshsha laafahona tennera wona umono kayisoommo miidiyu gede eote geeshshira loosa hasiissaankehu wonano xa tini dibe taje aa hoogate qarri umihunni yaw egennote anjeeti daga qoossonsanna wona umo kayisihu coyi'rinte gede kullanna lophinoyeri biilloonyaho ofolle mooreyokkihu woy iteyokkihu tenne dirraa woyte gaabbawo yinayi akata kullannaati daganke lophitehona tenne dagate hedo soorrate yaw ginizaabete looso hala'ladu loosa hasiissawo ani tsere mussinnu komishiineno ikkituro babbaxxiteyooti taje iillitaansa harinsho no tennera kayinni ninkera hala'lite mashalaqqe yaatenni insa calla la'a hajo dikkitino ninkeno badheenni suunfe loonseemmori lowore heerawo kayi suunfe marrayihura wona kayisummori qara gufichootina hakkuri tirriro miidiya kaajjinshiro irkinsayire irkinsiro tenne hajo gobbaanni ninkera wole hajo dinonke ምክንያቱም ሙስኑ lophote guficho ikkewota mussinnu baincho assoote ikkewota mussinnu effi'ne gimbaha ikkewota mussinnu daga soorraakkiha ikkewota baalunkura xawo kayinni mitte ani Sidaami gede xa wona kayinsoommero danchaho Sidaami gede mussinnu madeerrira no miidiyuno aantete maricho loosa yaannoha wona sanadete shiqqoommero danchahona kayi ani mitte umi'ya laeemmoti Sidaami giddo noorichi xa jeneraalaayize assine la'nayi woyte harancho yanna giddo shiima yanna giddo wossanamewo hallanyooti wossanantewo gillesewooti miinjunni birxicha iillitanna roore daga kayinni eela higge hadhayo harinshooti Sidaami giddo nooti. Tini yaa mayyaate shoomaminkunni mittu lamu diri giddo woy ikkeyowa dayinku mittu lamu diri giddo heeshshosi jawu gari soorrawo mittu hallanyi wole daga kayinni hatte likke badhera higge hadhaatino. Hakkuyinni sae babbaxxitewo pirojekitubba xa ninkera anga mashalaqqe nooti Hawaasi quchumira lendanna wole woraddate lendanna uurritewo pirojekitubba no. Tenne pirojekitubba marre suunfe marrayi woyte marraja aannohu dino. ስለዚህ tinino leellishshawo Sidaamu giddo mussinnu nootaatina ani tenne wona leellinshoommero mussinnu ko deerrira no yinoommero hattee kayinse ikkewore kayinseemmona kayi kayinseemmokki gede sanadeno hakko gari gurditewota ikkitewo daafira ani Sidaami gede noo qarrano konni gedensaanni heedhawo barera xawinse kulleenna hakkuyi aanano ninke lende loonseemmore lende kaajjinsheemmore tajete kaajjinshe dagate shiqinshayi dagate hedo soorrinayi dagate qarra tirrayi harate waalchinke miidiyu gede fanoho harunsanno gede loosanno gede mootimmate gede fannoonni doogo mageeshshite yitaate anera xa'mote gede mitte loonso yini mageeshshi doogo fannoonni duucharicho macciishshinayi afammayina tenne macciishshinoonnita haa'ne ka'neentinni dagate giddora e'nayi ikkiro mootimmate widira hinge e'nayi ikkiro konne looso loosate mageeshshite mootimma doogo fantewoti amo togoore huluullammoyina mussinna sharrammayi dagge ka'entinni amo loose ka'entinni halaale fushshine ka'nentinni miidiyaho yinanniti doogo ise mageeshshite taati mitte xa'mote gede nooe xa'mo calla ikkitukkinni doogo dino e'ne ka'nentinni loonsayi yitannoti nooe. Wole hakkiichinni sa'eoti ninkewa yaate Shashamanne Faana FM 903.4 gede lemoo daqiiqa hidhine ka'nenti loonseemmoti pirogiraame noonke. Tini pirogiraame roorenkanni qoqqowu mootimmate amanyootunna tsere mussinnu ragaange ka'nenti shinqayitena tini pirogiraame roorenka woyte alba sa'eo dhagge alba sa'eo ikkiteyo alba mooruyi sa'noonniri albaanni yoote mine gumulo noonnite roore yanna tirreku garinni taa'ne ka'nentinni shiqinshanni. Tennera roorsine ka'nentinni dagayiwa hinge e'nirona haarurichi lamalate giddo seeru allaalshi widira hinge marriro mussinnu huluullammoonniri baincho looso loosseyori shiqate looso loonsayi hee'noonnirichi no woraddate la'niro hattooricho shiimare loosseyorichi gumulo unoonnirichi no togoorichi aana yannate ledo irkinse ka'nentinni assiniro. Layinkihunni dagate giddora e'ne umose Tini mussinnu gari maa lawaa qoqqowinke giddo daganke giddo maa lawaa qooxeessi'nera noohu maa lawanno yitannota illacha tunge ka'neenti yannate ledo miidiyu ledo ha'na ikkiro yannate ikkitayino ikkito qoqqowinkera hadhayino mussinna xinqate harunso assate widoonninna loosamay noorichira gaanni assine ka'neentinni illacha tungiro yeemmotino tini loosa loonsayi hee'noommotano ikkituro duucha giddora hinge e'ne loosate kuni mussinna yinayirichi wolericho doogote ha'nayi calla macciishshinayiricho ikkikkinni bunu mine ofolline ikkewa marre massagaanowa maraarewa woy ikkewa shiqqine ka'neenti macciishshinayi ikkewo daafira macciishshine calla ikkikkinni hatteera harunso adhate yanna adhaaricho ikkeworicho ane gede loosoommorichi dino kayi amanyootunna tsere mussinnu komishine gede ikkine mitte loonsayi hee'noommorichi no kuni loosi kayinni alba se'ewa calla ikkikkinni albillitte loosateno ikko xa loonsayi hee'noonnirichi yannaasincho ikkewo gari yannate ledo woy lamalate ledo waganu ledo amadameworichi ledo mitte amadame haranno ikkiro albillitte loonse ka'neenti abbineemmoti soorro jawa noonke. Miidiyu loosaari qaru coyi maati? Ninke hedo aa hasiissaankenna magari mahayyu yitatte daganke wona duuchu minuno kayisinte gede miidiyu loosaari umunna qaru coyi maati? Hedote deerriiti. Hedote deerriiti. Miidiyu sasu jawaatu qeechi noosi. Umiha rosiisate qeechi noosi, egensiisate qeechi noosi, hattono boohaarsate qeechaati noosihu. Kayi miidiyu aana xa tenne qoqqowu amanyootunna tsere mussinnu komishiine maati loossayi noo hinanna Bansi FM gede hala'ladore loonsayi keeshshinoommona baalunku gutore amada hasiissawonke xa koye. Qoqqowu amanyootunna tsere mussinnu komishiine tewo ninke woshshitewohu konne sharramme badhera qolate de alba saiore hasaawate dikkino. Konne sharramme qoqqowinke giddo noore ninke xa tayixe qoqqowo ikkinummonku layinki diroota amande hee'noommona konni layinki diro amandummo kawa konne albaanno Bansi FM ontanna mitte bixxille honse raadoone debuubi qoqqowi giddo hee'noommo yannarano ayyarete saate hedhiteenna loonsayiti keeshshinoommona maati assa hasiissaankehu qarunna qaru coyi umihu dagate hedote soorro abba hasiisso. Miidiyu loosaari giddo qarunna qaru coyi miidiyu aannori wolu dino diganamaho wolere assawori dino halaalanya taje ikkiteewota dagate shiqishawo miidiyu. Ninkeno tenne ledo amadisiinse maati assa hasiissaankehu magariiti amanyootunna tsere mussinnu komishiine ninke woshshidhewo iille qoqqowu giddo togoori noona konne qarra fula ani didandoomma ani callichi mittu angichi alba hayishsha didandaanno alba hayishsha dandaannokki daafira ki'ne woshshiroomma halaalenko miidiyu wolqate. Miidiyu ayinni kulere wona mannu kayisaante gede miidiyu ogeeyye kayisaante gede wolqate. Mittore miidiyu tenne uulla aana miidiyu ledo heewisiinsayirichi mitturi dino. Kayi ninke loonseemmo woyte miidiyu developmental journalism, investigative journalism yine ninke gobba deerri lame bandeemmo. Kayinni developmental yineemmo woyte limaatete looso loonseemmore ikkawo yaate. Limaate duucha woyte zammara hasiissaankeho gobbanke buxicho ikkitewo daafira marichira zammarate hasiissaankete lophoyere zammara hasiissa. Konne lopho qiiggishshaari giddo mittunna mittu maatinoommo mooraonna mussinnaho yineeti adhinoommo wona mangisteno babbaxxewo deerri aqxaacca wortewonke. Mitticho gerecho moore kaentinni gorrinoha gorre heerenna iilliniro hakkonne maala duyisiinse dikkote doyissinanna la'noommo illenken. Konne mayitanno konne aana borreessitannori no annuwinke lowore rosiissinonke. Shaming and shaping yaanno saalfachiinshe quxa woy qareessate yaate. Mooraancho togo assinanni yitannota hakka waro shiimu heere kaentinni dikkote heere afoommorichi no. Xa adhinanni qaafo kaajjado ikka hooga qarra abbitootaati. Lawishshaho muli barra mitte borro daggiyo komishinetenni ki'netenninna tonasettu manchira mannu su'minni yaate di mannahote mannu su'minni peerooletenni baatanni keeshshino manchi no. Konne baatanni keeshshino manchi hakka qolle bilbille jeefote xa'mo kayinsamora yinummo woyte woradunnihu hakku hattenne looso loosiyo ogeessuno tidhame harannaati la'nanni hee'noonni. Konne aana rosiisa hoongiro qaafo adhine ka'neentinni tonasettu manchira lemina mitto agana lemina mittonso lemina sase agana baatanni keeshshino. Uyinanni yoo horontanni ajjena woffite leeltinota ikkase kayisa hasireemmo. Dirosiissa. Wona yinummoha shaming and shaping yaanno horonta dadhita. Konne mitticho amada hasiissannoreeti. Bilbileenna mayino tirreenna saraano yitannotaati kayisiyo. Konne aana seeru allaalshinna yoote mini adhanno qaafo rosiissannonke daafiraati kayisaanomo. Wole kayinni mittichu kayisate sileemmoti maati? Odeessaanote kelelaho woyinim badheenni noosihu ayittannotaati. Lawishshaho muli barra forjide mattawoqa amadde dennetete daggarino. Ninkera biirote geeshsha daggeho. Ayi looseenna loosotto konnete ka'entinni dininkewiinnitina Addis Ababa loonsonni. Ayi loosi yee daye jeefote buunxanni woyte forjide mattawoqiya dennetete yaannoha dayino. Togoorichi kowiicho dinokka waajjishiishaari dinokka yitannotaati. Tayixe sasu dirita kuleemmo lawishsha Ciroonete 12 saate usurroonni faanaho loosanni hee'reenna daga qirreta ku'litu marre loonsanni woyte 12 saate usurre hakka warihu alaqi kowiicho badheenona silkete dowwole qoqqowa dowwole tirsiisiyo. Hawaasi gaangawira no hatto ha'ni woyte mitticho looso baatto xookkiyotera adaga sigate loonsanni hee'neenna daganniwa loonse gunde hakkira ha'nanni woyte biirote fano worte hakkoye harisse ballo astinete assitine yee kaentini qoleho tayixe sayikki diritaati kula noommo hakku daye egennoommokki daafira wolewano hattoori wo'me no usurtanno odeessaanchu dabdaabbe adhe mattawoqasi amade kaentinni balaxe di kaabine woyinim woradu gashshaancho xa'masiisanno mitticho loosaa woyte daganniwaati keeshshanno. Hakku maassaano yinannihu mittu mittunku sooreessira qotaanchu noosi. Mayira dayino yineemmo. Lawishshaho mitte hige SMN no lakkote qooxeessira usurroonnitaati qaagate wo'naalloommo. Mayira daggino? Latishsha callicho hasaambanni woyte baxxannori noona kurira kayinni komishiine assitannoti kaa'lo maati yitannotaati kayisa hasiissanno. Tini komishiine uurritu kawano mussinnu xiinxallo assitayino assiteyoota gumulle digundoye Hawaasi Yuniversite ledo xiinxallo assinoye mussinnu mulla hasaawunninna duduwunni batiriyo gari ikkikkinni xiinxallote bandayata amada hasiissa. Gobba xiinxalloteeti badde mussinnu sayikki deerrira no yiteyo qoqqowinke deerrira no bada dandiinayihu sammine koye hee'ne hasaamboyerinninna malloyerinninna yinoommete ikkikkinni xiinxallote dirrine la'ne qoqqowinke deerrinni umi deerra afirawo layinki deerra afirawo sayikki deerra afirawo yaatto yaate xiinxallo hasiissawo. Tini xiinxallo kayinni Hawaasi Yuniversite ledo xiinxalline mucciteyo mucciteyota kayinni ninke deerrinni keenne haja la'awo bisi ledo no hasaambe tederraashe assinoommokki daafira koyeeti yine xawisate xaqarrisaanke. Kayinni muishshunna mooru Sidaami gede gobbate gede adagaho yinayite hee'noommo. Sidaami giddono adaga wona kayissinayihu qixirete ledo amadisiisame kayissinayirichi nooreeti. Ise callaatini nooti woxe adha calla dikkiteyo. Deerra ikkado ikkeyokki manni dippilooma afire heere digirete loosira gaamameehu digirete roseyokki manchi maastersete loosira amade noohu hala'ladorichooti xa la'nayi hee'noommo. Kuriuu taashshateeti miidiyu taqqa qotenke uurrito yinayi hee'noommo. Sidaami giddono mooru baincho assooti xaano no. በየተቋሙ ሌብነት አለ፣ ሞሩ ነው። ሞሩ ካይኒ hiittoohu no? አንደኛ mootimma meessi horora horoonsirateeti ka'aahu. Mootimma mootimmate aana worroyi manchi mootimmasi doogiweello horoonsire dagate latishshira dayinno woxe awaawurenna afanfarsiise wole hajara hosiisaahu mooraho. Qixire calla dikkiteyo. Babbaxxiteyo moori gizhete aana noo moori baattote aana noo moori tewono Sidaami giddo noota kuni mini amadiro danchaho. Mooru dino yine anga xaaxi'ne follineemmoha ikkikkinni mooru noota anfe konne moora kayinni duduwuy calla astaaggasa dandiinayikkitaati. Tecebaace marraja shiqinshay abbinoye shiqinshoye tajerano wona yinayi gede haja la'awunsa bissa tsere mussinnaho xiqqomu dayiha ikkiro tsere mussinnu haare tittire marammartaa akaalira sayiseenna marammartaa akaale marammarte xa'mama dandaanno manna badde xa'misiissaa bissara taqabaabballayi loonsayi hee'noommorichi danchurichi no. Kayinni mooranna baincho assoote hatte likke xa'misiinse hatte likke gargarre daganketa latishshu xa'mo arragaagganxe kassi assinoommo yiniha ikkiro Abbaayyu waa maankunni callafate deerraati yinanni garinni adhine loosu giddora e'nummoro dancha itaati heedhaae. Medireke saiu baalu isi mooraancho mooraanchoho yaanno. Isi mooraancho ayeetiiti? Mooraancho ayeeti yiniha ikkiro baalanti mootimmate sooreeyye baalanti mooraanote yine damaddama didandiinanni. Amada hasiissaanke coyi. Baalanti degmo mootimmate loosaasine mooraanchote yine damaddama didandiinanni. Gin mootimmate giddo mootimmate woxe doogiweello mooraa manchi nooyino. Noohu ayeeti? Nooha degmo aggaallaxawo manchi ayeeti? Lawishshaho mitteege qaxaramayi heere mitteege lophi manchu eosi buicho maa ikkiteenna lophitu. Mayira xiqqoma dabbinayi? Xa ninke hasi'ne hee'noommoti iseeti. Wona federaalete beeraawe komite uurriteyo tsere mussinnahono kowiicho qoqqowono uurriteyo ise ma loosseyo yinayi hee'noyi. Loonsayi hee'noyire yifa assinayihu umisi yanna heedhaasi loonsayi hee'noyitano kiseemma. Kayinni mooraanchu ayeeti yine xa'misiisate tecebbaace taje shiqisha hasiissaata seekkine amada hasiissa. ዝም ብሎ ሌባ ሌባ ይኔና mooraanchunni moore kae jawa daga giddo e ሌባ ሌባ yee ikkiro mooraancho damandayi. Kayi amadate marrajo hasiisawo tecebaace ikkiteyo coye shiqa hasiissawo. Tini shiqquha ikkiro mootimmanke xa uurrite noo mootimmanke mooraancho xa'misiisate jawa komitmente noota konni minira xawisateeti hasireemmahu. ተጨባጭ መረጃ የቀረበበትን ሌባ mitte rihirraahenna mitte mirete nookkiha miidiyu uurrinshano wona kayissinayi heedhinoyi. Qummeessu ninkewa togoo togoore macciishshineemmo togoore anfeemmo diafa callate affinoyiha tecebaace assitine ki'ne xa'misiisate aqime dino ninkerano xa'misiisate aqime dinonke. Xa'misiissara dandiitawo akaalera shiqishshe ninkeno hatti taje hiikkitu yinayi uminke keennayi ha'neemmoti bare noonke daafira ninkerano iillito mashalaqqe marammartawo akaalerano marto xa'misiissawo akaalerano marto tini bissa degmo Sidaami gede halante taqanaajja'e loossayi noo daafira xa'misiinsayi leellisha dandiineemmo yitaata qurx komitmente noonketa regex asseet kula hasireemmahu. ኮርካቱኖ የትኛውም ሌባ ጠላት እንጂ ወዳጅ አይደለም። የልማት ጠላት ነው፣ የህዝብ ጠላት ነው፣ የወጣቱ ጠላት ነው፣ የሁሉ ጠላት ነው። ላኢኖይ ሙሊ ያናራ ትግራይ ተኪዮሪቺ olu kai ribshu kai babbaxxeyo coyi kai mayira kai dimooraanchimmate assiteyooti lede moore ani calla mooray ani calla duroo'may heera hasiissaae wole daga lopha dihasiissawose lopha hasiissaaeo aneeti duroo'ma hasiissaaeo aneeti loosa hasiissaaeo aneeti tawo kaiminni ti oluwe kaeyohu ga'ano waastinnu dinonke. Sidaami giddono waastinnu dinonke. Tenne halamme sharramme mooraancho reqecci assinayi aggaallanxayi xa'misiisate iillisha hoongummoha ikkiro techo noonke salaame ga'a heedha hooggara dandiitawo. Tee likke amande sharrammammoraati tenne bare qixxeessinoommo yinayita amandiro danchaho yitaati heedhaae. Mussinnu አስከፊነት iima maa loossaano dagate ginizaabe amadisiisate ledo maricho lawa yinayiricho yawu hala'ladunniiti hedo kayinsoyihu. Ajo batiro yawu loosameyoricho insano sayisiyo ninkeno la'nayi hee'noommo. ቢያንስ dino zeerote no yineemmoha ikkikki loosamaa noore yawu ninkeno la'neemmohunni illete misikireeti. Yawu loosu loosamaa noo gede yawu hala'laduyi la'noyi. Neger gini hansoyi bikki tini taqwaame loosose loossaa noo yaa yinayiricho yawu giddo qolle tini taqwaameno adhinummoro danchaho. Tee ledo amadame minalbaat hala'ladunni alba higgine loossinayikki gede kaeyoori xaadeyo'ne qarra yawu kayissinoyiricho baqete miidiyu woga እውነትም ሲዳሚ gede qarraho. Sidaamu mootimma ikkinkunni sayikki dirooti yawu amadeyo sase dirootilla loosu zemenesi konni diri giddo xaadeyosiri haammatarichooti. Konni ledo heere kae konne jawa ikkinoha jawa mileenna birra xa'mino massaariya eessate miidiya eessate yawu aqimete qarraati mootimma umise gede mixooti amadde noohu. በቀጣይ ikkitaa yinayire yawu amaalete mini gedeno hajo la'a bissa ledono yawu hasaambayita ikkitaa kuni umiseho umise qeecha ikkeyo daafira loosose xawisidhaa ikkeyo daafira wolo qoqqobba ledo qote taala hasiisseyosiha ikkeyo daafira yawu kulleenna adhitaaha ikkikkinni umiseno umise gede tenne hajo yawu qixxaabo assiteeti noohu. በቀጣይ ምናልባት maganu fajjiro taaltaa ikkitaati yitaati heedhaae. Wole kayete mootimmate massaggawo massagaano ledo miidiyu baalemuya taqabbalate ledo noorichooti kayissinoyihu wona kayissintenni gede loosi'noyiha xawisi'nannihu miidiya gaabbanzirooti. Latishsha xawinsayihu wonanayi xiqqoomma baalantanni no unayihu miidiyu baalemuya gaabbanzirooti. Tenne ledo noo xaaddaa noo'ne mitiimma mitiimmate gede ninke no ninke gede amandoommo. Hiittee borro mineetisi koye qarra shiqishshaatinayiri cimmir kayissinoomero xiqqooma nootinoomero hajo la'aa bissa ledo hasaambe taashsha ho'laari nookkiha ikkiyo daafira wonani gede miidiyu baalemuyi xalaata dikkiyo minalbaati kuni mootimma irkisaa ikkeenna kuni mootimma qasaawu gede assine la'ano dinonke ninkerano ikko mootimmate borro mini sooreeyyerano. Lamente akaale mootimmateno ikko dagateno halete loosameworicho dagate xawisate ninkera massaara sayisi'neemmo massaara ikkasii kaeehunni ani tenne hajo ki'ne martineenna xiqqooma utaakki biiro heedhurono loosidhiyoha reqecci dagate assate hasidhaokki biiro heedhurono tenne yawu xiqqoomu gede uyininkero taaltawo doogga assate ninke ninke gedeno qaale e'neemmo.